Rússnesk fréttakona sem sendi skilaboð gegn rússneskum stjórnvöldum í beinni útsendingu baðst afsökunar á hafa tekið þátt í heilaþvotti stjórnvalda. Forseti Úkraínu hefur boðið rússneskum hermönnum að gefast upp. Mörg dæmi eru um að hækkun á árslaunum forstjóra fyrirtækja nemi margföldum árslaunum Eflingarfólks á algengum taxta. Mest er hún fimmföld árslaun Eflingamanns. Dæmi eru um Íslendingar sem hafa orðið gjaldþrota vegna netsvika. Fórnarlömbum hefur fjölgað mikið undanfarin tvö ár og meðaltapið eru um 16 milljónir króna. Þetta er ekkert líf, segir 59 ára kona með MS-sjúkdóminn sem býr á hjúkrunarheimili. Hún er 150 Íslendinga undir 67 ára aldri sem búa á hjúkrunarheimilum vegna þess að ekki finnst önnur búseta. Dansinn dunar allar helgar í Sjallanum þrátt fyrir að oft hafi verið rætt að breyta húsinu í hótel. Rekstrarstjóri vonast til þess að það komi aldrei til síðasta Sjallaballsins. Gott kvöld. Sókn Rússa að Kænugarði í höfuðborg Úkraínu fer harðnandi og hefur borgarstjóri fyrirskipað útgöngubann í 1,5 sólarhring. Sjónvarpskona sem sendi mótmælaskilaboð gegn stríðinu í beinni útsendingu á ríkisrekinni sjónvarpsstöð mætti fyrir rétt í dag. Einn af ritstjórum stöðvar 1, einn af ríkissjónvarpsstöðum Rússlands, gekk inn í útsendingu í aðalfréttatímanum í gærkvöld með skilti. Á því stóð: stöðvum stríðið, ekki trúa áróðri. Það er verið að ljúga að ykkur hérna, rússar gegn stríði. Þetta fekk að lifa í nokkra sekúndur áður en klift var á annað myndefni. Áður hafði hún tekið upp myndskeið. То, что сейчас происходит на Украине, это преступление. И Россия страна агрессор. И ответственность за эту агрессию лежит на совести только одного человека. И этот человек Владимир Путин. К сожалению, последние годы я работала на Первом канале, занимаясь кремлевской пропагандой. И мне сейчас очень стыдно за это. Стыдно за то, что позволяло говорить ложь с экрана телевизора. Stundan za to, što pozvaljala zambírovat rúskih ljudzei. Rétta var yfir Ofsjannikovu í dag, en hún aðeins ákærð fyrir að skipuleggja viðburð í heimildaleysi og á yfir höfði sér 10 daga fangelsi, mun vægari refsinga en óttast var. Frönsk yfirvöld ætla að bjóða henni alþjóðlega vend. Í gærkvöld sagði forseti Úkraínu að hermenn Rússa væru ráðviltir og væru farnir að flýja af vígvellinum. Hann gerði þeim því tilboð. Сдадитесь. Нашим силам мы будем обращаться с вами так, как и положено обращаться с людьми. Именно с людьми, достойно. Как с вами не обращались в вашей армии. Engum sögum fer af viðbrögðum en rússar herða nú sókn sína í höfuðborginni Kænugarði og loftárásir á íbúðarhús halda áfram. 36 tíma útgöngubann tekur gildi í borginni í kvöld. Slökkviliðsmenn vissu ekki hvort einhverjir voru enn í húsunum þar sem eldur logaði. Будем триматися, держати кулаки. І все буде добре. Відстоїмо Україну. І відстоїмо життя людей. Саме головне. Zelenský ávarpaði í dag leiðtoga Bandaríkjanna í sameiginlegu viðbragðssveitinni sem Katrín Jakobsdóttir forsætisráðherra sat fyrir hönd Íslands. Þar sagði hann Úkraínumenn helst vanta vopn, en þeir hafi sætt sig við að þeir geti ekki gengið í NATO. Friðarviðræðurnar milli Rússa og Úkraínumanna sem hófust í gær hafa haldið áfram í dag, en ekkert að frétta af gangi þeirra. Rússnesk stjórnvöld sögðu sig í dag úr Evrópuráðinu. Úkraínumenn fóru fram á þá á dögunum að þeim yrði vísa á ráðinu. Næstu skref vegna innrásar Rússa í Úkraínu voru rædd á aukafundi þings Evrópuráðsins í gær og í dag. Áður hafði fulltrúum Rússlands verið tímabundið meinað að sitja fundi ráðherranefndar. 46 ríki eiga aðeild að ráðinu sem meðal annars hefur það hlutverk að standa vörðum mannréttindi og styrkja lýðræðislega stjórnarhætti. Dr. Bjarni Már Magnússon, prófessor við Háskólan í Reykjavík og sérfræðingur í þjóðarétti Rússar hafa sagt sig úr ráðinu en hvað þýðir þetta? Já, Evrópuráðið líkil vettvangur þegar að kemur að mannrétta starfi í Evrópu. Og rússar raunin að segja sig frá því samtali á þeim vettvangi. Raun má segja að Rússland sé að segja sig úr samfélagi
síðara þjóða í Evrópu áður en þeim var vísa þar út. Hvað verður mál sem að tengjast mannréttindabrotum rússneska stjórnvalda því að nú verður þeir ekki lengur aðilar að mannréttindadómstólum? Já, það rétt það þannig ef að þú segir þið úr Evrópuráðinu þá segir þið jafnframt frá mannréttindasáttmála Evrópu. Í mannréttindasáttmálum tekið á þessu og það raunar 6 mánaða uppsagna frestur. Eftir að sá frestur liðinn þá munu rússneskir ríkisborgarar ekki geta leita til dómstólsins og heldur þá ekki úkrænskir vegna brota rússa. Þetta mikilvægt því að einn fjórði af öllum málum sem hafa komið til kasta mannréttindadómstóls Evrópu hafa verið frá Rússlandi. Þá ekki hægt að sækja rússa til saka núna og geta aðildarríkin ekki beitt sig gegn þeim? Ja þetta náttúrulega tvíeggjað sverð að þeir farið þarna út að þeir hætti þessu samstarfi því það alltaf mikilvægt að það sé einhvers konar þetta verið með eitthvað þrýsting og eitthvað samtal og það þá fyrir bí á þessum vettvangi en þeir eiga innkomuleið það Grikkland sagði súr á sínum tíma árið 1969 og kom aftur inn árið 1974 hugsanlega það eitthvað sem gerist Eva, verður búið að breyta með stjórnvöld í Kreml? Já, það kemur ljós. Bjarni Már, takk fyrir komuna í beina útsendingum og við förum hingað þeim. Margir forstjórar hafa hækkað í launum milli ára sem nemur margföldum algengum árslaunum félaga í Eflingu. Fréttastofan tók saman laun forstjóra nokkur opinbera fyrirtækja sem skila hafa ársreikningum fyrir síðasta ár og fyrirtækja sem skráðir í kauphöllinni. Í einhverjum tilvikum kann að muna hvort birt eru föst laun eða laun með mótframlagi lífeyrissjóð eða laun og hlunindi saman. Allt tölur úr ársskýrslum en stóra myndin ætti að vera skýr. Ef við byrjum á fyrirtækjum í opinberi eigu þá sést að forstjóri Landsvirkjunar var með rúmar 45 milljónir króna í árslaun á síðasta ári og hækkuðu árslaun hans rúmar 5 milljónir króna á milli ára. Þetta gerir 3,7 milljónir króna í mánaðarlaun. Forstjóri Orkuveitu Reykjavíkur hækkaði 6,8 milljónir á milli áranna 2020 og 2021 og með 3,2 milljónir króna í mánaðarlaun en forstjóri Isavia hækkaði 400.000 krónur á milli ára og með 42 milljónir í árslaun á síðasta ári eða 3,5 milljón króna á mánuði. Ef við færum okkur yfir í bankana sést að bankastjóri Arion með 5 milljónir í laun á mánuði eftir að árslaun hans hækkuði tæpar 4 milljónir á milli ára. Bankastjóri Íslandsbanka lækkaði hins vegar í launum rúmlega 2,5 milljóna á ári og með 3,8 milljónir á mánuði og bankastjóri Ríkisbankans, Landsbankans, með svipuð mánaðarlaun eftir að árslaunin hækkuði 3,2 milljónir. Árslaun bankastjóra Kviku hækkuði hins vegar 12,3 milljónir á milli ára og með 5,3 milljónir króna í laun á mánuði. Síðan litið á fyrirtæki í flutningum sést að árslaun forstjóra Icelandair voru tæpar 69 milljónir króna í fyrra og höfðu þá hækkað nærri 22 milljónir á milli ára en þetta skilar honum mánaðarlaunum upp á 5,7 milljónir króna. Forstjóri Eimskips fekk 40 milljónir í árslaun eftir að hafa hækkað tæpar 6 milljónir frá árun og undan og með rúmar 3 milljónir á mánuði. Ef við tökum tvö sjávarútis fyrirtæki sést að árslaun forstjóra beggja hækkuð 10 og rúmlega 10 milljónir króna á milli ára. Forstjóri Brims því með tæpar 4 milljónir á mánuði samkvæmt því og framkvæmdastjóri síldarvinnslunar með rúmar 5 milljónir í mánaðarlaun. Forstjóri fjölmiðla og fjarskiptafyrirtækja hækkuði einnig í launum á milli ára. Árslaun forstjóra Símans hækkuði 9,5 milljón og forstjóra Sýnar rúmar 12 milljónir. Sem fyrr segir þetta byggt á ársreikningum allra fyrirtækjana fyrir síðasta ár og rétt að geta þess að RÚV hefur ekki skila ársreikningi ennþá. Við þetta má bæta að algeng föst mánaðarlaun félagsmanni Eflingu samkvæmt taxta um 370.000 krónur sem gerir árslaun upp á 4,5 milljón króna. Dæmi að fólk hafa orðið gjaldþrota vegna netsvika. Tugir Íslendinga falla í gildrur svikar áralega og tappað meðaltali 16 milljónum króna. Netsvik fylgja nánast alltaf sömu uppskrift. Fórnarlambið smellir á það sem verðist áhugaverð frétta á Facebook gríðarlega ávöxtun fjármuna. Smellurinn leiðir inn á síðu sem virðist vera á vegum fjárfestingafyrirtækis. Þar skráir fórnarlambið sig inn, gefur upplýsingar og fær í kjölfar símtal frá eins konar þjónustufulltrúa. Tengilið sem hljótur að mynda persónulegt samband og nánast stýra framhaldinu. Fyrsta fjárfestingin kannski ekki há, en á síðunni má fylgjast með ótrúlegri ávöxtun og fljótlega hringir þjónustufulltrúin aftur
til að hvetja til frekari fjárfestingar með meiri gróða. Ótrúlega margir falla fyrir þessu og leggja jafnvel himinháar fjárhæðirinn. Í sumir hverju sem falla í þessa greifi áttast ekki á því fyrir þeir alltaf taka peningan út og áttast ekki á því að það eru ekki peningar fyrir hendi á þessum síðum. Og samt halda margir áfram í vonunum að svikamylan sé eitthvað annað og að peningunum hafi ekki verið hent í súginn í fang glæpamanna. Í þeim málum sem lögregla hefur fengið til sín á undanförnum árum meðaltapið 16 milljónir króna. Já, við erum með dæmið þess að fólk að verða gjaldþrota út af þessu. Það getur ekki bætt upp tjón sem það verður. Hefur kannski tekið óþægileg jafnvel skammtímalán til þess að reyna að dekka því að það var að fara að fá fullt af peningum eða bara einfaldlega að klára eina greiðslu viðbót. En þeir sem að féflétta þig, þeir hætta ekki á meðan þeir ennþá vonum peninga. Og þegar sannleikurinn rennur upp fyrir fórnarlömbunum, tekur oft við gríðarleg skömm. Eins og hjá nafnlausum viðmælanda sem kemur fram í kveik í kvöld. Þegar maður búin að stíga svona fyrirspor, þá skömmir svo mikil. Hún verður alltaf meir og meiri. Og hún verður á endanum svo mikil að það maður hérna, getur ekki tekið upp við sína nánustu. 59 ára gömul kona sem greindist með MS-sjúkdómum fyrir 9 árum hefur búið á hjúkrunarheimili fyrir aldraða í rúmt ár. Í dag eru tæplega 150 mann sem glímaðu fötlun í sömu stöðu. Margrét Sigríður Guðmundsdóttir kenndi sér fyrst minnst 2005. Illa gekk að greina veikindin og það var ekki fyrir 2013 að hún greindist með MS-sjúkdóminn. Þú ert 59 ára gömul á hjúkrunarheimili þar sem að meðalaldurinn örugglega yfir 90 ár. Hvers vegna? Já, ég endaði hér eftir spítalalegu og bíð í heilt ár og ég fekk ekki næga þjónustu heim. Þannig að ég fekk neitun á þjónustuna. Þannig að þetta var eina úrræðið og ég ekkert annað úrræði nema bara hjúkrunarheimili. Margrét ber starfsfólkinu á Seltjörn á Seltjarnarnesi vel söguna en segir að hérna eigi hún ekki heima. Þegar maður búin að vera náttúrulega smá tíma þá náttúrulega renna maður dverggrímur. Og maður sér að þetta bara ekkert líf. Þetta ekki líf fyrir 59 ára gamla konu. Hún flýtur erindi að málþingi Öryrkjabandalags Íslands á Grand Hotel á morgun á samt dóttur sinni, Alessandru Sif Herleifsdóttur í þróttafræðingi, sem hefur verið henni stóð og stytta. Dóttirinn veit að móðir hennar fær ekki nægar heimingu þar sem hún dvelur nú. En hvaða breytingar myndi Margrét vilja sjá? Já, það vantar að eitthvað úrræði. Sambýli fyrir fólk. Í þessari stöðu eða bara betra utanumhald íbúðir einhverja íbúða kjarna það hlýtur að vera þetta mannanna verk að breyta þessu. Hún ekki stór íbúðin sem Margrét hefur til umráða en í dag þetta hlutskipti 144 fatlaða einstaklinga sem eru yngri en 67 ára. Finnst þér að þetta sé hópur sem að menn skipti sér ekki af? Já, við verðum svolítið útundan. Þetta hópur sem bara svona afgangsstærð. Það örugglega fullt af fólki að núti sem myndi vilja fara í annað úrræði. Það erfitt að vera heima og leggja það á fjölskyldumeðlimi. En það hefur ekki val. Það verður að vera annað heima eða fara á hjúkrunarheimili. Og ég óska engum að þurfa að fara á hjúkrunarheimili á þessum aldri. Glíman við sjúkdóminn hefur verið hörð, en Margrét vill berjast fyrir þá sem eru í svipuðum sporum og hún. Ég er með rödd og ég vil tala fyrir allan hópin, bara ekki fyrir sjálfa mig, heldur bara fyrir alla hina. Fyrstu sjónvarsumræður frambjóðanda fyrir forsetakosningarnar í Frakklandi fóru fram í gærkvöld. Stríðið í Úkraínu hefur gefið utanríkismálum stærri sess í baráttunni. Umræðurnar voru ekki eiginlegar kappræður því að beiðni forsetans Emmanuel Macron talaði aðeins einn í einu. 8 af 12 frambjóðendum með mest fylgi í könnunum var boðin þáttaka. Og frambjóðendurnir fengu tíma í samræmi við fylgið. Macron mælist með langmest fylgi í könnunum 30%. L'épidémie, la crise sociale, maintenant la guerre. Et à chaque fois nous avons résisté. Nous avons aussi innové. Et nous en sommes sortis plus fort. Þjóðernissinnin Marine Le Pen sem hafði átt erfitt uppdráttar í könnunum nú næst efst með 17%. Hún sagði stríðið sína veikleika Frakklands og lofaði auknum kaupmætti. Et puis je vous rendrai aussi votre pays en vous protégeant de l'immigration anarchique et massive et de l'insécurité qui vire à l'ensauvagement. Þrír aðrir frambjóðendur mælast með 10-12% af fylgi. Eric Zemmour kemur eins og Le Pen frá þjóðernishreyfingunni. Aujourd'hui, la violence est partout et l'identité française s'efface.
Je suis donc candidat à l'élection présidentielle pour que la France reste la France. Valérie Pécresse kemur úr íhaldsflokki Frakklands, lýðveldisflokknum. Face à la menace, nous devons changer de politique pour devenir plus souverain et plus puissant. Og Jean-Luc Mélenchon er fulltrúi frönsku vinstriflokkana í kosningunum. Enfin la monarchie présidentielle. On continue ou bien on passe à la 6e République avec le droit pour les citoyens de faire des propositions ou de révoquer les élus. Bref. Aðrir frambjóðendur mælast undir 10% fyrir umferð kosninganna fer fram 10. apríl. Aftur til Íslands, fara verður varlega við uppbyggingu vindorkuvera, segir fyrirverandi formaður verkefnisstjórnar rammaáætlunar. Landsvirkjun telur hentugra að hafa vindorkuver á völdum svæðum en að dreifa þeim víða land. Tugir hugmynda vindorkuver hafa verið settir fram á Íslandi. Fjallað hefur verið ýmsa vindorkukosti í verndar- og orkunýtingaráætlun stjórnvalda, rammaáætlun, en engin þeirra hefur verið endanlega samþykktur á Alþingi. Ríkisstjórnin hefur boðað endurskoðun á lögum rammaáætlun. Líka að sett verði sérstök lögum vindorku með það markmiði að einfalda uppbyggingu vindorkuvera til framleiðslu á grænni orku. Vindorkuver geta haft ýmiss konar áhrif á náttúru og umhverfi eins og önnur orkuver. Á undirlendi sem raskað geta verið jarðminjar, gróður eða menningarminjar. Á svæðinu geta líka verið búsvæði dýra eða farleiðir fugla. Augljósustu áhrifin á fólk eru svo ásýndin. Okkar niðurstaða svo að það hentugra og það bara byggt á ráðgjöf sem við hefum fengið að vera með færri svæði undir, velja þau vel. Þá ásýndin mikil á þeim stað en ekki dreifa þeim víða land. Við höfum hitt aðila frá löndum þar sem mikil vindorku uppbygging sem finnst við í mjög öfundsverðri stöðu á Íslandi af því nú uppbyggingin ekki hafin. Þetta breyta ásýnd landsins og við verðum að fara varlega. Við erum að taka ákvörðun til margra áratuga. Við búum í stóru landi og ég tel að það megi nú mikið vera ef það ekki hægt að finna staðir sem að flestir eða allir geti verið sátt við að við getum nýtt þessa frábæru umhverfisvænu orku samfélagandi góða. Fjallað verður hugmyndur vindorku vera á Íslandi í kveik í kvöld í sjónvarpinu klukkan 5 mínútur yfir 8. Frumvarp heilbrigðisráðherra réttindi og skyldur sjúklinga varðandi beitingu nauðungar var tekið af dagskrá Alþingis í dag. Ráðherrann segist hafa gert það til að bregðast við gagnrýni að lítið samráð hafi verið haft við þá sem að málinu koma. Ráðherra segir að frumvarpið hafi verið lagt fram vegna ábendinga umboðsmanns Alþingis. Í gær var frumvarpið gagnrýnt. Þegar í ljós koma það var komið á dagskrá óskaði geðhjálp eftir því að það yrði afturkallað. Af hverju hættur við að leggja frumvarpið fram? Heilbrigðisráðherra ber auðvitað taka mið af ábendingum stofnunar Alþingis. Hins vegar var ákallið hér í fyrstu umræðu í gær að kallað eftir mjög skýrt auknu samráði sérstaklega sjúklingahópa og notenda og við því ætla ég bara bregðast. Willum segist hafa hlustað á gagnrýnis raddir. Og ætla að taka málið tilbaka í ráðuneytið og bregðast við þessu og kalla alla umbjóðendur sjúklinga og notendur að borðinu í auki samráð. Þetta nú ekki algengt. Fyrst þetta vond staða, hefur þú viljað gera þetta í gegn? Nei, ég hef ekkert viljað keyra þetta í gegn. Ég hlusta á Alþingi og bregst við þessu ákalli bæði þetta samráðsleysi og svo ákall Alþingis að það verið bætt þar úr og það ætla ég að gera. Sjálfin á Akureyri lifir enn góðu lífi þrátt fyrir hugmyndir á síðasta áratug að breyta þessum sögufræða skemmtistað í hótel. Hundruð hafa stigið trilltan dans í sjálfanum síðustu tvær helgar. Sjallin hefur verið helsta samkomuhús Akureyringa í hálfa öld. Gullaldartími hússins var þó án vafa á 7. og 8. áratugnum þegar hljómsveit Ingimars Eidals spilaði fyrir fullu húsi kvöld eftir kvöld. Húsið hefur alla tíð verið bæjarbúum mikið hjartans mál. Ég ætla ekki að spá þessu húsi dauð og djöfli, það langt frá því, búin að lífi sem lengst. Ég spáði því að sjálfinn verði meðan að verði byggð á Akureyri.
En árin liðu og fyrir tæpum áratug fóru fyrst að berast fréttir af því að fjárfestar hefðu keypt húsið með það fyrir augum að jafna það við jörðu og byggja hótel. Mikil sorgar tíðindi fyrir skemmtanaglaða landsmenn sem flyktust á hvert lokaballið á fætur öðru. Ætli þessar fréttir af andláti Sjallans sé ekki bara stórlega yktar því með að við stemminguna hérna inni síðustu helgar, þá hann ekki að fara neitt. Síðustu fjögur ári eru búin að vera með 500 til 800 manna böll og ársátíðir og þarna, hópar að leiga Sjallan, þannig að hann ennþá í fullu fjöri. Húsið enn í eigu fjárfesta sem hyggjast breyta því í hótel, en þanga til verður dansað. Við erum að skipuleggja núna viðburði fram í tímann og við verum bara að vinna úr því sem við höfum og ef það gerist, þá gerist það bara, en næstu mánuði þá erum við bara að bóka bönd inn í Sjallan. Sem er að greifarnir eru hérna páskana, verður það síðasta Sjallaballið? Vona ekki því það ótrúlega gaman í Sjallanum og þarna, eins og ég segi, Ég get ekki svarað hvenær það verður, en ég vona að vera aldrei. Kastljós kvöldsins, Sigríður Dögg. Já, við ætlum að fjalla skýrslu brottfall úr framhaldsskólum sem kynnt var formlega í dag. Í henni kemur fram að þurfa að grípa til aðgerða strax í grunnskóla til þess að sporna gegn brottkarfi úr framhaldsskóla. Og þó svo að skýrslan setji í annað samhengi ástæður fyrir brottfalli framhaldsskólanema, þá er þetta samt að sem áður enn ein skýrslan sem reynir að finna ástæður fyrir brottfalli og koma með hugmyndur lausnir. Við ætlum að skoða hvað þetta ráða og fáum skýrsluhöfund til okkar og líka framhaldsskólanema og námsráðgjafa til þess að ræða það. Við heyrum einnig langtíma áhrif COVID á andlega líðan og ræðum við tvíeykið krot og krass. Takk fyrir það, Sigríður Dögg, veðrið. Það suðvestanátt framundan víða hvöss fram á nótt en hægari á morgun éljagangu sunnan og vestanlands en yfirleitt þurrt landið norðaustanvert. Hiti í kringum frostmark. Sigurður Jónsson veðurfræðingur fer nánar yfir veðurhorfurnar þegar að Eva Björk Benediktsdóttir hefur séð og sagt okkur íþróttafréttir. Bikarvikan í körfubolta framundan. Hún hefst á morgun með undanúrslitum hjá körlunum. Við förum bara fullu tilhlökkunar og þetta titill sem við höfum ekki unnið áður, þannig að okkur langar að vinna hann. Leyers meistramótinu í golfi lauk í gærkvöld. Cameron Smith spilaði þar best allra. Kristján Eriksen snýr aftur í danska landsliði í fyrsta sinn eftir hjartastoppi í sumar. Helstu frétti kvöldsins. Rússnesk fréttakona sem sendi skilaboð gegn rússneskum stjórnvöldum í beinni útsendingur baðst afsökunar að hafa tekið þátt í heila þótti stjórnvalda. Forseti Úkraínu hefur boðið rússneskum hermönnum að gefast upp. Mörg dæmi að hækkun árslauna forstjóra fyrirtækja nemi margföldum árslaunum eblingarfólks á algengum taxta. Mest hún fimmföld árslaun eblingamannsins. Dæmi Íslendinga sem hafa orðið gjaldþróta vegna netsvika. Fórnarlömbum hefur fjölgað mikið undanfarin tvö ár og meðal tapið 16 miljónir króna. Þetta ekkert líf, segir 59 ára kona með MS-sjúkdóminn sem býr á hjúkrunarheimili. Hún einum 150 Íslendinga undir 67 ára aldri sem búa á hjúkrunarheimilum vegna þess að það finnst ekki önnur búsetta. Næstu fréttir, bæði útvarp og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld. Þessum fréttatíma lokið og verðið sæl.